Hi guys, welcome back to the channel. So, still in revision practice, PSPM, Prep SPM, DK014. This is set number 4 from College Matrikulasi Kedah. So, let's start. Alright, so question number 1. A cup of sugar crystal is dissolved in hot water. Which statement are true? Okay, first kali dia cakap sugar crystal is an element. Sugar crystal ya, bukan ya. Sugar crystal is a compound, exactly. Compound ya, sebab dia ada formula dia, chemical formula dia. Paling simple sugar lah. Dia ada C, carbon, hydrogen, oxygen. And then yang ketiga, bila sugar crystal dissolved in hot water, dia cakap forms homogeneous mixture. Betul, dia akan larut dengan mudahnya. So dia akan dapat larutan yang sebati lah. So and then the last one is form heterogeneous mixture. No, dia tidak akan nampak dia punya boundaries. Okay, dia akan nampak homogeneous kalau dia pakai hot water. Okay, so the answer is 2 and 3. C. Okay, number 2. Pure water boils at 100 degrees Celsius. What happened to the water particles when boils? Bila dia boils, maksudnya dia mendapat energi sebenarnya. Okay, dia akan gain, dia temperature naikkan, jadi dia gain energy, bukan lose energy ya. So ini salah. Dia gain energy betul. Okay, dan dia akan jadi semakin jauh. Dia akan jadi jauh, bukan semakin rapat. Okay, so jawapan dia D. Okay, particles of water tu akan semakin jauh. Alright, so number 3. Q2 plus is the ion of an element Q. What is the lowest value of in the ion? Okay. Alright. So this question, mana yang paling rendah? Kalau dia Q2 plus, paling rendah value lagi. Nuclear number tidak berubah ya. Number of electrons, number of protons, proton number. So jawapan dia adalah number of electrons. Kenapa number of electrons tiba-tiba? Because okay, bila dia jadi Q2 plus, dia hilang elektron, lose elektron. So asalnya kalau dia ada 10 elektron, dia jadi 2 plus, maka dia sudah hilang 2 elektron. Berkuranglah elektronnya kan. So elektron paling rendah di situ. Okay, so jawapan dia adalah B. Right, the number of electrons. Number 4. Which statements about isotope of the same element are correct? They are atoms which have the same chemical properties, but because they have the same number of electron in their outer shell. Betul. Okay, they are atoms which have the same number of electron and neutron but different number of proton. No, neutron dia lain, tidak sama. And then last but not least, they are atoms which have the same number of electrons and proton but different number of neutron. Betul. Okay, neutron dia yang berbeza ya. Okay, proton dengan elektron dia sama banyak. Okay, so jawapannya 1 and 3. S, B. Moving on, number 5. The empirical formula of fructose of sugar, fruit sugar is CH2O. So the empirical formula dia. If the molar mass is 180 grams per mole, find the actual molecular formula. Oh, okay, so kita pakailah formula ini. Okay, CH2O. Okay, alright. Okay, darab N sama dengan 180. Okay, kita cari N tu berapa. So N, C adalah 12 campur dengan 2 darab 1. Okay, hidrogen tambah dengan 16. Okay, sama dengan 180. So berapa ni? 12 tambah 2, 14. 14 campur 16, 30 jawapannya. So 30, sorry, benda besar-besar ni. 30, so 30 darab N sama dengan 180. So N sama dengan 180 bagi 30, 6 jawapan dia. So N adalah 6, jadi that's why. So formula yang sebenarnya adalah 6 darab dengan CH2O. Jadi C6H12O6. That's the formula, the molecular formula, which is A. Alright. So number 6. Which row about name of the inorganic compound correct according to the IUPAC nomenclature? Okay, yang pertama, barium. Ini barium yang Ba2 plus, bukan boron. Okay, FeOH2, iron 2 hydroxide. Betul, ini adalah hydroxide. Ini Fe. Kenapa kita tahu iron 2? Sebab ini OH minus kan. OH minus, so Fe patutnya Fe2 plus lah. That's why dia ada 2 di sana. Jadi kalau Fe2 plus maksudnya iron 2. So B betul. Yang ketiga adalah NH4Cl, ammonia chloride. Hampir tepat. Chloride betul tapi bukan ammonia. Nama ionnya adalah ammonium. Ammonium chloride, bukan ammonia. Okay, and then last kali chlorine ion, bukan chlorine, chloride ion. Okay, jawapan dia B lah. Okay, number 7. The atomic mass of Mg is 24.3 AMU. Which statement is false? AMU means atomic mass unit, betul. Value for 24.3 is average mass of all the isotope of Mg, betul. 24.3 is the summation mass of proton, neutron, and electron of Mg. Kita hold dulu. Number 4, okay, sorry, D. Value 24.3 is atomic mass of Mg relative to 1/12 of the mass of one atom of carbon-12. Oh, betul. Jadi confirm lah C itu salah. Macam pelik sangat kan, jadi salah lah.
Okay, nombor 8 guys. Calculate the molarity of 83.47 milliliter of sulfuric acid solution containing, ini tiada, 1 point ni, 27 grams of sulfuric acid. Jadi, kita mau cari molarity. Molarity ni, molarity sama dengan mole of H2SO4 tu divide by V solution dia. Okay, sekarang solution dia sudah ada, V dia ni nah. Tapi tukar kepada liter dulu. Jadi kalau tukar kepada liter bahagi 1000, you should get 0.08347 liter. Settle. Okay, sudah ada. Mol dia pula mau cari, ada mass dia bagi. So mass dia adalah 27 grams. So tukar dulu. So mol H2SO4 sama dengan mass dia 27 gram divide by molar mass dia H2 2 darab H 1 tambah S 32.1 tambah dengan 4 darab 16. Jadi kita tekan kalkulator, you should get berapa tu? 2 darab 1 2 tambah 31 tambah 64. Okay, so 27 divided by 98.1, you should get 0.2752 mol. Itu adalah mol dia. Jadi sudah dapat ni atas di bawah. Jadi molarity dia sama dengan 0.2752 mol divided by 0.08347 liter. So you should get, okay, 0.08347 should get 3.2973 mol per liter ataupun molar. So the answer is, yang paling dekat adalah A. Okay, next question. How did you make 500 ml of 0.7 molar HCl solution from stock 11.6 molar HCl? So sekarang ni cerita dia adalah, ini adalah yang asal. Kita ada yang ni, kita ambil M1 lah ini ya. Okay, kita mau dapatkan ini M2 kita, molarity yang final, dan juga ini volume dia. Jadi V2. Ya, kita buat. So kita buatlah M1 V1 equals to M2 V2. Ini adalah proses dilution, by the way, nama dia dilution. So this is how you make dilution, people. Alright. So now, ini formula dia. Maka M1 kita adalah 11.6 molar. Volume kita adalah, okay, kita belum tahu. Kita mau cari dulu berapa volume yang kita mau larutkan. M2 kita adalah 0.70 molar. V2 kita adalah 500 ml. Okay, mari kita kira berapa. So V1 kita yang kita perlu dapatkan adalah 0.7 times with 500 divide by 11.6, you should get okay, you should get 30.17 okay, ml. Okay, maksudnya kita kena ada sebanyak ini milliliter of HCl ni. Maksudnya kita kena transfer sebanyak ini ke dalam volumetric flask. Ini adalah volumetric flask yang bernilai 500 ml volume dia. Supaya nanti kita transfer ini ke dalam ni, nanti kita tambahlah air sampailah dia cukup calibrated mark dia 500 ml. Maka dapatlah kepekatan seperti ini, 0.70. So kita baca ayat dia. Transfer 0.3, okay, salah. Transfer 30.02, oh okay, ini okay, into 500 ml into glass and add water until calibrated mark. Oh ya, yeah. Jawapan dia B. Ini salah. Yang ini pula apa masalah soalan jawapan D ni? Transfer 30.02 water. Bukan transfer water ya guys, kita transfer stock solution tu. Acid yang stock solution tadi kita transfer ke dalam volumetric flask, baru kita tambah air. Alright. So that's how number 9 is settled. So number 10. Based on reaction equation, 2CO plus O2 produce 2CO2. Yes, calculate mass of carbon dioxide CO2 produced from 14 grams of carbon monoxide. Okay, so daripada equation ini kita tahu bahawa ini dia bilang 14 gram, dia mau tahu berapa gram yang ini. Jadi from balance equation 2 mol CO produce 2 mol CO2 kan. Okay, jadi sekarang kita kena cari mol ni dulu. Berapa mol dia? Jadi 14 bahagi dengan, okay, mol dia 14 bahagi dengan C, 12 tambah 16. So you should get apa tu? 14 bahagi 28. Oh, 0.5. Okay, ini adalah mol untuk CO. Jadi maksudnya 0.5 mol CO. Okay, biasa kita cari X kan, tapi kita tahu sudah nisbah dia sama kan. Jadi of course ini 0.5 mol juga CO2. Jadi kita dapat tahu sudah mol CO2 adalah 0.5. Tapi dia mau mass. Jadi 0.5 mol CO2 maksudnya ada berapa mass? Mass dia adalah
Seperti gini. So mass sama dengan mol dia darab dengan molar mass dia. Molar mass dia adalah C adalah 12 tambah dengan 2 darab 16 darab 2. Okay. So akan dapat 22 grams. So the answer is A. Alright. Okay, moving on. Moving on to soalan 11. Water is added to ionic compound ferrous chloride FeCl2 to make a solution with molarity 0.17. Dia tambah air. Okay. Determine the concentration of chloride ions. So, cara dia adalah dia assume volume adalah 1 liter. Okay. So ini sebenarnya sama juga kalau kita cakap sekarang ni ada water ditambah dengan solution tu ada molarity sama dengan 0.17 molar. Okay, dia tambah air. Dia suruh cari concentration of chloride ions. Okay, volume yang dia tambah tu adalah 1 liter. So kita boleh cari mol dulu. Mol sama dengan M darab V, molarity darab volume. So 0.17 molar. V dia adalah 1 liter. So sama dengan 0.17 juga lah kan. Okay, 17 mol. Ini adalah mol untuk the whole compound. Okay. Nah, cerita dia dalam 1 mol FeCl2 ni ada 2 mol ada 2 mol chloride Cl2. Okay, jadi kalau ada ni, so mol untuk Cl sebenarnya chloride ion chloride ions. Okay, Cl ions sama dengan 2 darab 0.17 sama dengan 0.34 mol. Ini adalah mol untuk Cl ion. Okay, kalau saya mau tahu dia punya molar concentration ataupun molarity dia, concentration of Cl ion sama dengan mol tadi 34 divide by volume dia. Volume dia bagi adalah 1 liter. So divide by 1 liter. So mol per liter sama dengan 0.34 juga. Mol per liter ataupun molar lah. So jawapannya adalah B. Alright, settle. 2 kali ganda. Okay, number 12. The maximum number of electrons in an atom that have the following set of 4 quantum numbers. Berapa? Berapa tu? So sekarang ni dia ada 4P. Okay, sekarang kalau kita tengok 4P. Okay. Berapa? L sama dengan 2, sorry. L sama dengan 2 bukan P ya guys. L sama dengan 2 adalah 4D. Okay. Dia bagi kita nombor 1 begini, lengkap satu nombor, lengkap 4 begini kan. Ni kalau kita buat ni, dia adalah 4D sebenarnya, tapi dia buat kita satu set. M sama dengan 2, S sama dengan 1. So, satu set begitu dia bagi. Bila satu set begini, bilangan elektron untuk satu set yang lengkap NLMS cuma 1 elektron saja yang boleh. Ini berdasarkan Pauli exclusion principle. Pauli cakap begitu. Pauli cakap, kalau satu nombor lengkap, satu saja boleh. Tidak boleh ada 2 elektron yang ada sama 4 jenis tu. So, jawapan dia adalah 1 lah. Very direct sebenarnya. Jawapannya 1. Okay, number 13. Which statement below is true about this orbital diagram? Both arrows in the filled 2p box should be pointing in the same direction. Okay, maybe. There is nothing incorrect with this diagram. Salah, ini salah nih. Something wrong here. In the orbital diagram, there should be only 1 arrow in the first 2p box and 1 in the second 2p box. In parallel spin. Yes, betul. Ini yang patutnya Hans Lul cakap. Dia kena begitu. Dia bilang patutnya satu-satu. All the arrows should be pointing in the same direction. No, tidak boleh. Mana boleh sama. Jadi ini seakan-akan yang tadi ni, yang pertama ni seakan-akan betul, tapi dia cakap in the 2p box, maksudnya dia mau begini, dia mau dua-dua begitu. Bolehkah? Tidak boleh. Salah. Jawapan dia adalah C. Alright. Number 14. Which of the following is the electronic structure of a metal with the maximum oxidation state positive 3. Okay, positive 3 maksudnya dia akan lose 3 elektron. Okay, maksudnya dia ada. Okay, tengok. Ini kalau yang pertama ni, valence adalah 1. Jadi kalau dia punya maksimum, dia akan lose 1 elektron. Jadi plus 1. Okay. Sebab begini ya. Kamu nampak lah. Dia menggunakan 1 je. Kalau yang ini pula, valence elektron adalah 2 tambah 1, 3. Jadi dia akan lose 3. Jadi positif 3. Oh, seakan betul. Macam betul sudah. Kalau yang ketiga ni pula, 2s2, 2p6. Okay, dia ada valence elektron dia adalah 2 dan 4. 6 total dia. Jadi kalau 6, dia tidak akan prefer untuk tambah. Dia akan prefer, dia tidak prefer untuk buang. Dia akan prefer untuk tambah elektron sebanyak 2. So, negatif 2.
untuk jadi oktet kan. So last kali ini, okay, ini for treated for is 2. So dia akan prefer untuk buang 2, jadi positif 2. So jawapan dia mau positif 3, jawapan dia B lah. Okay, so semuanya bergantung kepada oktet. Dia mau capai oktet configuration, oktet rule lah. Alright. Okay, number 15. How many unpaired electron in 25 Mn2 plus ion? Kita buat dulu Mn, tips dia. 25 ya. So 1s, 2s, 2p, confirm sampai 3 ya. 3s, 3p, 4s, 3d. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Okay. So, cerita dia adalah bila sudah sampai 20, kita kasih terbalik ni. Dahsyat kan, kita jumpa dahsyat, kita kasih terbalik. Oh no. Okay, yang macam kita tahu sudah kebiasaannya kalau jumpa dahsyat kasih terbalik dia. Okay, so kita buat sekarang. Mau jadi 3 plus, untuk jadi 2 plus, sorry, dia akan buang 2 elektron. Yang mana 2 elektron tu yang ujung dibuang. Jadi kita pun buang 2 elektron itu. Maka tinggallah ini. Jadi ada berapa unpaired elektron? 1, 2, 3, 4, 5 yang single. Ni nah. 5 unpaired electron. Okay. Right. So, next question, number 16. Hydrogen and chlorine reacts, okay, as shown. Okay. What is the equation for this reaction? Jadi, one hydrogen molecule is H2 plus one chlorine molecule Cl2 produce 2 hydrogen chloride. Hydrogen chloride HCl2. Begitu. Oh, simple. Okay. H2 plus Cl2. Jawapan dia C. Bukan 2H2Cl. Ini adalah hydrogen atom. Molekul mesti ada nombor di bawah. Lebih daripada 1 nombor. Alright, number 17. Aluminium reacts with fluorine. Ini formula dia. Which value X, Y, and Z balance the equation? Okay. Mari kita balancekan dia. So, AlF3 kan. Jadi, kita kena darab lah Al. Okay, ini 3 darab 2. Okay, kita mau cepatkan. So, ini 2 darab 3 F. And then 2Al. So, 2, 3, 2. Kalau tidak faham, tengok balik video 4.1. Inspection method. Okay, 2, 3, 2 jawapan dia. Yes, jawapan dia adalah B. Okay, number 18. For the reaction equation below, calculate mass Na2CO3 that form from 0.100 mole of NaCl. Okay, 0.100 mole ini. Dia bilang berapakah mass ni nah? Berapakah mass? Jadi ambil je from balance equation 2 mole NaHCO3. Okay, sepatutnya hasilkan 1 mole Na2CO3. Okay, jadi kalau ada 0.1 mole NaHCO3, you should get X mol lah kan? X mol Na2CO3. Okay, jadi sekali darab silang, you should get 2X sama dengan 0.1 darab 1, 0.1 lah. So, X sama dengan 0.05 mol. So, 0.05 mol of Na2CO3. Itu adalah mol dia. Dia mau mass. Jadi, mass of Na2CO3, okay, sama dengan mol dia darab dengan dia punya molecular formula Na2. Na2 2 darab 23 tambah dengan karbon 12 tambah dengan 3 darab 16. Okay. Nah, tekan calculator. You should get final answer 4.15 grams. Okay. Itu jawapan dia A. Okay. Alright, number 19. The equation below is occurred at STP. How many moles for the reaction of calcium carbonate will give 22.4 cm cube of carbon dioxide? Wow, dia mau dapat ini. Centimeter cube. Okay. Dia cakap ini berlaku di STP. STP, okay. Dia cakap berapa mol yang ini untuk dapat sebanyak ini. Kalau dia cakap ini adalah excess. Okay, jadi from balance equation 1 mol CaCO3 akan hasilkan 1 mol CO2. Jadi, berapakah mol? You will tanya ini untuk dapatkan mol ini. Okey, mau cari mol dulu ni. Tukar mol. Jadi mol dia, mol CO2 yang dihasilkan adalah sama dengan, macam mana mau tukar mol? Volume dibagi, tukar pergi mol.
Volume pergi mol bahagi dengan molar volume. Molar volume at STP adalah 22.4 dm cube. Kena faham? Molar volume adalah 22.4 dm cube. dm kuasa 3 per mol. Okay, dm cube ya. Jadi macam mana mau tukar ni? Jadi tukar dulu pergi dm cube. Okay, bahagilah 1000. Okay, kejap. Kita kasih lari dulu supaya nampak dengan jelas nanti. Okay. Okay, jadi sekarang saya ada 22.4 divide by 1000 dulu untuk dapatkan dia punya volume yang dm ke 1, 2, 3. Jadi 0.0224 dm cube. Okay, bahagi. Okay, jadi dia punya mol untuk CO2 sama dengan volume dia 0.0224 dm cube bahagi dengan 22.4 dm cube per mol. Okay. Okay, you should get berapa tu? Okay, the answer is, tekan-tekan calculator, you should get 0.001 mol. So itu adalah mol CO2. Okay, ini adalah mol CO2. Okay, sekarang nisbah dia 1:1 kan. Jadi kalau ini adalah 0.001 mol CO2. Jadi soalan tanya berapakah X ni? Berapakah mol yang diperlukan? Maka sama aja kan, pokoknya sama lah. X itu adalah ini. So jawapannya adalah D. Okay, number 20. Magnesium reacts with hydrochloric acid, Mg, according to the equation below. If 0.02 magnesium powder, this one, was added to 0.02 juga mol HCl, calculate amount of excess remaining after the reaction. Jadi berapa baki yang tinggal? Okay, kita nampakkah nisbah dia dulu. So from balance equation, 1 mol Mg reacts with 2 mol HCl sepatutnya. Jadi kalau ada 0.02 mol Mg, sepatutnya X mol HCl, betul? Kita darab silang. Okay, jadi X sama dengan 0.02 darab 2, jadi 0.04. Itulah adalah mol HCl yang needed sepatutnya. Ya, kalau kita nampak, okay, mol given kita adalah NHCl given yang dibagi adalah 0.02 mol. Okay, mol HCl yang kita ada adalah 0.04. Cukupkah? Siapa lagi besar? Needed lagi besar. So you need more. Okay, need more than given. Jadi HCl adalah limiting reactant. Okay, jadi yang excess adalah automatically Mg. Jadi kita kena cari pula Mg yang sepatutnya diperlukan. Okay, jadi apa kita buat? Kita kasih put aside this one dulu. Okay, kita terkira yang sebaliknya ya. Tapi berapa? Kita relax dulu. Kita put that aside. Okay, now let's go to this one. Jadi 2 mol HCl sepatutnya 1 mol Mg. Okay, sekarang HCl cuma ada 0.02 mol HCl. Jadi sepatutnya berapa mol Mg? X mol Mg. Darab silang. Okay, sepatutnya 2X sama dengan 0.02. Okay, jadi X sepatutnya 0.01 mol Mg. Jadi sepatutnya mol Mg yang diperlukan cuma sebanyak 0.01 mol saja. Yang kita ada 0.02 mol. Jadi apa kita buat? So mol excess yang terlebih ni sama dengan 0.02 mol yang dia bagi tu tolak dengan yang dia mau dipakai 0.01 saja. Jadi baki dia 0.01 mol juga. So which is A. Okay. Okay. So number 21. An element Y belongs to the period 3 and group 2. Okay. What is the number of valence electron? Valence electron kalau period 3, group 2. Group 2 adalah valence electron dia 2 lah. Very direct ya. Alright, no. Number 22. Element X forms a chloride with formula XCl2. XCl2. X would most likely be 1 point in the same group. Okay, salah apa ni, typo. Most likely be in the same group of the periodic table as okay. Siapa yang ni, yang maksudnya Cl2 ni kan dia charge dia Cl- kan. Jadi dia ada 2 Cl diperlukan. Maksudnya X ni mestilah charge dia X2+. So siapa yang sepatutnya X2+?
Mg lah. Na kan plus, Mg2 plus, Al3 plus, Si4 plus. Jadi kalau yang dapat Cl2 Mg lah, kan Mg Cl2 biasanya. Okay, very clear. Number 23. The following reaction had reached equilibrium. It was found to contain 0.04 mole of SO3, 0.3 of NO, and 0.15 oil. Okay, dia bagi sudah. Character constant. Okay, dia mau Kc lah ni kan. So Kc sama dengan, kita buat expression dulu. Kc sama dengan concentration SO3 darab concentration NO divide by concentration of SO2 darab concentration of NO2. So jangan silap. So concentration SO3 berapa? At equilibrium SO3 direct 0.4. So 0.4 darab dengan NO. NO berapa? NO 0.3. So darab dengan 0.3 divide by concentration SO2 adalah 0.2 dan concentration NO2 adalah 0.15. Itu je. Tekan-tekan calculator. Semua terlibat ya. Guess. So, you should get 4. Okay, no unit. Habis cerita. Number 24. The Kc value for equation I to produce 2I is X at T Kelvin. Okay, whatever. X lah kita mau tahu tu. At equilibrium, the following concentration will obtain. Okay. I tu sama dengan ini. I sama dengan ini. What is the X value? Oh, kita buat I stable. Kenapa kita buat I stable tiba-tiba untuk soalan ni? Sebab dia bagi tahu ada value X, dia bagi tahu ada value ni kan. So kita buatlah dulu. Jam. I stable sebab dia melibatkan benda yang belum equilibrium ni asalnya. Tengok ICE. Initial dia adalah kejap. Oh, ya Allah, benda ni tidak perlu. Just buat Kc expression. Kc sama dengan apa? I, concentration I, kuasa 2 divide by concentration I2. Settle. Concentration I at equilibrium adalah 0.001. Kuasa 2 divide by concentration I2 0.02. Okay. So berapakah value Kc? Kc kan dia bilang value dia adalah X kan. Jadi kita pun gantilah itulah X. Kita mau cari X. Jadi X sama dengan berapa? Tekan kalkulator. Ternyata jawapannya adalah 5.00 exponent negative 5. No unit, which is D. Number 25. If Kc is large, that means the concentration of the is high and therefore the concentration of what is low. Siapa yang tinggi kalau Kc tinggi? Kc kan sama dengan concentration of product over reactant. Jadi kalau kita nampak hubungan ni, kalau Kc mau tinggi, maksudnya yang atas tu mesti tinggi, yang bawah tu mesti rendah. Atas dengan atas ni, atas dengan atas berkadar terus. Tapi atas, kalau atas ni maksudnya ini di bawah ni berkadar songsang. Kalau ini tinggi ni mesti rendah. Jadi product is high. Sini product. Dan concentration of reactant is low. Itu dia. Jadi product and then reactant. Oh, jawapan dia C. Very good. 26. Consider the diagram below. Okay. Alright. At what time the reaction reach equilibrium? What time yang betul equilibrium? Jawapannya Nina. Betul-betul equilibrium adalah T3. Bukan T4. T4 tu habis. Bukan habis. Memang sudah equilibrium. Tapi yang dia betul-betul reach, ini nah. T3 jawapannya. Ini T1 dengan T2 adalah sebelum equilibrium ya. Okay, let's go to question number 27. What is the unit for the rate constant K for a second order reaction? Second order guys. Second order. Kalau second order, ni kita tengok mau tahu unit rate sama dengan K darab concentration of something lah. Okay, A katakan. Jadi kalau kita mau tahu unit dia, K sama dengan rate divided by concentration of A tadi. Rate tu unit dia adalah M S negatif 1. Concentration unit dia adalah M. Jadi unit untuk K, second order A kuasa 2. Jadi ini kena kuasa 2 guys. Sorry. Alright, ini kena kuasa 2 guys. Ini kena kuasa 2 di sini. Jadi ini pun kuasa 2, M kuasa 2. Jadi unit dia adalah kita potong M dengan potong ini M kan kuasa 2. Jadi tinggal M kuasa 1 lah. Jadi M negatif 1, S negatif 1. Itu adalah unit K. So jawapannya adalah D. Very direct. Number 28. Okay, mau habis sudah. Predict the rate law of the following reaction based on the data given below. Oh my goodness.
ini kita kena cari dia punya order dulu lah. Cari order dulu guys. Cari order of fraction with respect to A dan B. Barulah dapatkan dia punya rate law. Okay, kita try. Okay, kita try lah. So, kalau saya mau tahu order of fraction untuk A, saya kena cari yang mana B yang constant. B constant adalah dekat ini, 1 dan 2. Jadi, rate 1 over rate 2, okay, X over 2X equals to K darab dengan concentration A power of X, concentration of B power of Y, divide by K darab concentration of A power of X, concentration of B power of Y. Okay, begitu kan? Oh tidak, sebenarnya ini mengelirukan kalau begini. Kita ganti terus. Sorry. Kita kena faham dulu. Rate yang kosong. Rate sama dengan K darab concentration A power of X, concentration B of power of Y. Begitu bah. Jadi kita ganti terus. A punya concentration untuk reaction 1 adalah 0.1. Okay, power of X. Betul lah. Concentration B pun 0.1 juga. Power of Y. Okay. Untuk yang kedua, 0.2 dia punya power concentration of A, power of X ya. Jangan lupa. And then concentration B dia adalah 0.1 juga. Okay, power of Y. Jadi apa yang kita boleh cancel adalah cancel K, cancel 0.1 power of Y. Okay, tinggallah X over 2X. X over 2X sama dengan, X boleh cancel by the way. Dapatlah 1/2 sama dengan ini 0.1 power of X over 0.2 power of X. Sama juga kalau kita kasih 0.1 over 0.2 power of X. Okay, sama juga 1/2. Okay, 1/2 power of X sama dengan 1/2. Kalau kita nampak betul-betul ini sama dengan 1 kan. Jadi X sama dengan 1. Maksudnya order of fraction untuk A adalah 1. Jadi K A kuasa 1. B pula macam mana B. Untuk B sama juga, kita repeat the same step. Okay, kita kali ini kita compare. Kalau mau tahu yang B, kita kena cari yang A constant. A constant adalah 1 dan 3. Jadi kita compare rate 1 over rate 3. Okay, 1 and 3. Okay, macam mana? X over 4X sama dengan K, concentration of A adalah 0.1, power of 1 sudah kan, kita sudah tahu, over, darab concentration of B adalah 0.1, power of Y, kita mau cari Y ini, and then K, untuk eksperimen 3, 0.1 juga power of 1, and then 0.2 power of Y. Jadi apa yang kita boleh cancel? K boleh cancel, X boleh cancel, 0.1, 0.1, 0.1, 0.1 habis. Jadi tinggallah di sebelah kiri ada 1 over 4. Okay. Di sebelah kanan adalah 0.1 over 0.2 power of Y. Ataupun 1 over 2 power of Y. Selesaikan. Yang ini pula kita boleh tukar 1 over 4 ni menjadi 2 power of 2. Jadi sebenarnya Y sama dengan 2. Jadi concentration of B power of 2. Okay, kalau kamu pakai log kiri kanan pun tidak masalah. Jadi jawapannya adalah Nina, rate sama dengan K A kuasa 2 B kuasa A darab B kuasa 2. So B jawapan dia. Alright. So number 29. A substance P changes by a first order reaction according to the following equation. This one. Which statement about the effect of particle size of P is correct? Okay. Rate of fraction increase when particle size is bigger. Size bigger. Salah. Pokoknya size kecil baru dia laju. Kinetic energy of particle P decrease as temperature increase. Kinetic energy akan tinggi lah kalau temperature tinggi. Salah juga. Smaller size of particle increase the quantity of effective collision. Betul. Kalau semakin kecil particle, semakin banyaklah effective collision berlaku. Kita tengok pula yang last ni. The smaller size of particle, the lower total surface area. Tidak. Kalau smaller size, surface area dia akan jadi larger, makin besar, bigger. Jadi jawapan dia adalah C. Very good. Last but not least, rate formation of oxygen is 1.5 molar per minute. Determine the rate of formation of H2O. Jadi kita bandingkan DH2O dt adalah 1 over 2 sama dengan positif ya. Positif DO2 dt. Okay, based on this equation lah. Jadi DH2O kita mau cari kah? Ya, kita mau cari. Okay, 1 over 2 DH2O dt. Okay, O2 ada 1.5. So 1.5 di sini ganti terus. Okay, jadi
kasih pindah. Mau cari DH2O, sorry, DT sama dengan pindah pergi sebelah akan dapat 3.0 molar per minute. Okay, jawapan dia adalah D. Alright. So that's it. I guess it's very clear.